Durante temporada di pandemia, Web Aruba NV a pone un paro na e multa ku nan tabata kobra pa e usuarionan. Esta un suma di dies florin na momento ku bo ta paga bo kuenta di awa lat. Pero desde prome di yanüari 2022 lo reanudá e multa di dies florin aki na tur usuario ku ta paga nan kuenta di awa lat. Awe ta subi kaya pa asina sinti kiko pueblo ta opiná ariba e pagamentu di multa esta dies florin na momento ku bo ta paga bo kuenta di awa, pues bo tin un tardansa den paga bo kuenta di awa. Dies florin bo por kumpra un kipashi, un beleg, hasi algo otro kuné, si. Awendia bo tin ku ekonomisá mas pasobra kos ta hopi fregá den e dianan aki. No, este ta un fayo no. Manera esta e situacion awor aki, cobra di e florin. Bueno, yo pienso que el gobierno tiene su responsabilidad también, necesita su plata a tiempo para poder cubrir los gastos que él tiene. Entonces por eso está apretando un poquito. Anto mester paga el temprano, asina pa bo no paga manera bo mester paga dies florin no no mester ta. Ami no gusta pa saki no ta bon, nan tin ku tin konsenshi pa hende, nan tin ku tin un kurason. Saki ta kobra hopi mas plaka di hende no tin, saki ta surpresa pa nos. Saki kobra un but di dies florin, bo ta haña ke saki ta bon? Saki no ta bon, mi no ta gusta. Kiko lo ta un solushon e ora? Pa nan no hasi esei. Si bo kobra lat, bo ta paga lat. Bo tin ku sa, nos tin ku warda nos plaka, ora nos haya nos plaka nos por paga. Tin sierto hende nan ta kobra lat, anto ya, nan ta paga web lat e ora ei, te ora nan tin ku paga dies florin, no? I e dies florin bo ta kere ta na su lugar? No, pa mi no. E ta kai duru tòg. Ta kai duru. Sí, pasobra ki ta pasa ku no ta tur hende ta haya e plaka manera mester ta i no tin trabou manera promé. Asina ta ku. E ta un poko fasioso tòg. E ta un poko fasioso si, pero ya, reglamento ta reglamento, no? Sí, dies florin awor aki. Manera si bo no tin dies florin awor pa paga el bus o algo mismo. No va yega. No. Tin ku tin un man di kurason pa nos i tin ku bisa no hasi esei, esaki no ta bon pa i tin hende ki no ta ki ta haya plaka lat i tin hende ami mes ta haya plaka lat so mi no gusta nan ta hasi esei. Dies florin ta kai hopi duru. Awendia dies florin por lo menos ku bo saki dies florin bo tin ku pensa bon kiko bo ta hasi ku e dies florin. Un grupo ta pensa ku ta na su lugá e dies florin mirando ku bo tin ku paga bo kuenta di awa na tempu. Mientras un otro grupo ta pensa ku e dies florin aki no ta na su lugá mirando ku te ainda e situashon na Aruba ta fasioso. En todo kaso, un grupo ta pro i un grupo ta kontra e dies florin di multa ku desde promé di yanüari web lo reintrodusí mirando ku den pasado introdusié kaba ku ora bo ta paga bo kuenta lat bo tin un multa di dies florin pero a para esaki debí na e pandemia i awo pa promé di yanüari binti binti dos e multa di dies florin ta bai bèk na vigor. Ku Bendelí, mi nòmber ta Brian Koolman pa bintikuater ora dòt kòm. Nos ta e promé den notisia.